לויט א פארשפרייטער מיינונג איז דער אלטער פארווערטס געווען אן אפיקורסישע צייטונג, וואס פלעג אויסלאכן די אידישע טראדיציעס און בכלל פרומע לייט און די רעליגיעזע וועלט. לאמיר זיך א גריבל טאן אין די פארגעלטע זייטלעך פון דער צייטונג, דער בעסטער אופן צו באגרינדן אדער איבערקערן די קלאנגען וואס גייען אן אין די פרומע קרייזן נאך ביז היינט. העלפן וועט אונז אין דעם אונזער שרייבער און פראפעסאר פון דעם ניו יארקער אוניווערסיטעט גענאדי עסטרייך. דער פארווערטס ווען די צייטונג איז געשאפן געווארן אין 1897 איז אוודאי געווען א צייטונג סיי געשאפן סיי געלייענט מערסנטייל אדער כמעט ביים אנהייב אויסשליסליך דורך די מענטשן וואס האבן זיך געהאלטן פאר פריידענקער. היינט צו טאג איז מער אנגענומען צו רופן אזעלכע מענטשן פרייע מענטשן. אייניקע פון זיי זענען געווען זייער מיליטאנטיש. דאס הייסט אז ניט נאר זענען זיי געווען סעקולער, וועלטלעך, אבער אויך זענען זיי אלעמאל געווען גרייט אריינצוזאגן עפעס די פרומע און עפעס ווייזן די פרומע. אין שול גייט מען נישט חלילה וחס ווייל מען גלייבט נישט אין גאט. פארן רבונו של עולם האט מען מורא, גענוי ווי דער איד האט מורא פאר א פרעזידענט, פאר א הארץ אטאק, פאר אן אויטא עקסידענט, פארן טויט, און אזוי ווי דער איד האט מורא פאר דער מורא, מיידט ער אויס צו גיין אין שול. וואס מען זעט אין דער אמת'ן אין דער צייטונג, אז ס'איז געקומען א מאמענט אזא, און מיר דאכט זיך אז דער מאמענט איז געווען ערגעץ אין די דרייסיגער יארן, נענטער צום סוף פון די דרייסיגער יארן, ווען ס'איז געווען ניט נאר די דרך ארץ, אבער אלס מער קען מען פילן ביים לייענען די אלטע נומערן פון דער צייטונג אז מען האט שוין געהאלטן אין זינען דעם פרומען לייענער. דאס הייסט אז די צייטונג איז ניט געווארן פרום. די צייטונג פלעגט ארויסגיין סיי ווי סיי יעדן שבת, און די צייטונג האט מען געדרוקט סיי ווי סיי אויף יום טובים. אבער מען האט פונדעסטוועגן אלס מער און מער געדרוקט מאטעריאלן וועלכע זענען געווען עפעס מען קען פילן צום הארצן דעם פרומען לייענער. ביי מאנכע איז דאס געווען אין עפעס א מאס, שפעטער אין די פופציגער יארן, אין די זעכציגער יארן, געפינען מיר אין דער צייטונג אלס מער בריוו פון די לייענער, פון די עלטערע לייענער, פון די סאציאליסטישע לייענער פונעם עלטערן דור, וואס שרייבן, סטייטש, וואס קומט פאר? איז עס שוין איצט א רעליגיעזע צייטונג? ניט אזא ווי ס'איז געווען, אבער ביי מאנכע איז דאס געווען אנדערש. און מען קען עס פילן אין דער באציאונג, לאמיר זאגן, צו דער חסידישער סביבה. אין די דרייסיגער, אפילו אנהייב דרייסיגער יארן, קען מען געפינען דארטן זייער סקעפטישע אדער אפילו נעגאטיווע לויט א פארשפרייטער מיינונג איז דער אלטער פארווערטס געווען אן אפיקורסישע צייטונג, וואס פלעג אויסלאכן די אידישע טראדיציעס און בכלל פרומע לייט און די רעליגיעזע וועלט. לאמיר זיך א גריבל טאן אין די פארגעלטע זייטלעך פון דער צייטונג, דער בעסטער אופן צו באגרינדן אדער איבערקערן די קלאנגען וואס גייען אן אין די פרומע קרייזן נאך ביז היינט. העלפן וועט אונז אין דעם אונזער שרייבער און פראפעסאר פון דעם ניו יארקער אוניווערסיטעט גענאדי עסטרייך. דער פארווערטס ווען די צייטונג איז געשאפן געווארן אין 1897 איז אוודאי געווען א צייטונג סיי געשאפן סיי געלייענט מערסנטייל. אדער כמעט ביים אנהייב אויסשליסליך, דורך די מענטשן וואס האבן זיך געהאלטן פאר פריידענקער. היינט צו טאג איז מער אנגענומען צו רופן אזעלכע מענטשן פרייע מענטשן. אייניקע פון זיי זענען געווען זייער מיליטאנטיש. דאס הייסט אז ניט נאר זענען זיי געווען סעקולער, וועלטליך, אבער אויך זענען זיי אלעמאל געווען גרייט אריינצוזאגן עפעס די פרומע און עפעס ווייזן די פרומע. אין שול גייט מען נישט חלילה וחס ווייל מען גלייבט. אין די פערציגער יארן האט זיך אין דער צייטונג צעברענט א דיסקוסיע אין וועלכער עס האבן זיך באטייליגט סיי די לייענער, און קודם כל די לייענער, סיי די רעדאקטארן און זשורנאליסטן פון דער צייטונג. די דיסקוסיע איז געווען ארום בר מצוה, צו גיין אדער ניט צו גיין אין שול אויף דער בר מצוה פון אן אייניקל פון אן אייניקל פון א מענטשן וואס האט זיך אין משך פון יארצענדליגער געהאלטן פאר א פריידענקער. מיר רעדן וועגן שוין עלטערע מענטשן, צו יענער צייט זענען שוין געווען עלטערע מענטשן, פון מזרח אייראפע, פון רוסלאנד, פון אנדערע ערטער, וואס זענען אויסגעוואקסן אין א טראדיציאנעלער סביבה, און האבן באקומען א טראדיציאנעלע אידישע דערציאונג מיט א חדר און אפשר אפילו מיט א ישיבה, אבער אויפן וועג קיין אמעריקע, און אפשר אפילו נאך פריער, איידער זיי זענען אוועקגעפארן קיין אמעריקע, אבער טראדיציאנעל איז אזוי אנגענומען געווארן אז אזעלכע מענטשן פלעגן אויפן וועג קיין אמעריקע ארויסווארפן אין ים דעם טלית און די תפילין. און דאס איז אזוי אזא אימאזש, אפשר איז דער אימאזש געווען נאר אן אימאזש, יא, און אפשר פלעגן זיי, אדער אימיצער פון זיי פלעגט טאקע אפטון אזא זאך. יעדנפאלס, אין אמעריקע פלעגן זיי ניט איבערטרעטן די שוועל פון דער שול. איינהארן שרייבט, עפעס ווערט אים אומהיימליך דארט, עס שמעקט דארט בלויז מיט יארצייט, מיט קדיש, און ווער וויל דאס טראכטן וועגן אזעלכע זאכן? דערצו פארשטייט ער גארניט אין די שווארצע פינטעלעך. און דא פלוצים באקומען זיי א פארבעטונג צו קומען אין שול אויף דער בר מצוה פון אן אייניקל, און זיי האבן ניט געוואוסט וואס צו טאן. אין דער אלטער היים פלעגן אידן אין אזעלכע פאלן, ווען זיי האבן ניט געוואוסט וואס צו טאן, גיין צום רב, אדער די חסידים פלעגן פארן אדער גיין צום רבי און פרעגן. א וועלטליכער איד אוודאי האט זיך אויפגעפירט אנדערש, און פאר זיי איז גאנץ אפט די צייטונג, אין דעם פאל דער פארווערטס, איז געווען דער רבי, דער רב. פלעגן זיי גיין, ניט גיין, אבער דאס גיין האט געמיינט צו שרייבן א בריוו. דרוקן פלעגט מען בריוו ניט נאר אין דעם בינטל בריוו, וואס איז ברייט באקאנט, אבער אויך אונטער אנדערע רובריקן אין דער צייטונג. ס'איז געווען אין משך פון לאנגע יארן אזא רובריק וואס האט געהייסן פון פאלק צום פאלק. דער אונטערשייד צווישן דער רובריק בינטל בריוו און פון פאלק צו פאלק איז געווען אזא, אין בינטל בריוו פלעגט מען ניט אנווייזן דעם אמת'ן נאמען, און וואס איז נאך געווען אין אזא בינטל בריוו, אז ס'איז אלעמאל געווען אן ענטפער, אן עצה. אין דער רובריק פון פאלק צום פאלק איז געווען אנדערש. דארטן איז געווען דער פולער נאמען, גאנץ אפט איז געווען אפילו דער פולער אדרעס, אזא און אזא גאס, איך ווייס וואס, מיט כאטש גיי צו אים צו גאסט. יעדנפאלס האבן זיי געשריבן אז וואס צו טון, ווי אזוי זיך אויפצופירן. און די צייטונג האט געענטפערט אין בינטל בריוו און דערנאך אין אן ארטיקל אז מען דארף זיך אויפפירן לייטיש, לייטיש צו דער משפחה. און וואס איז נאך זייער אינטערעסאנט אין דער דאזיגער דיסקוסיע וואס האט געפירט, אז פון איין זייט זענען זיי געווען זייער ניט צופרידן מיט דעם אלץ, אז זייער אייניקל. גייט עפעס שוין אנדערש און ס'איז שוין גייט אויף א רעליגיעזן אופן, און בכלל די גאנצע מעשה איז עפעס איז זיי געווען ניט צום הארצן, אבער גלייכצייטיג אינטערעסאנט אז זיי זענען געווען אויך ניט צופרידן מיט דעם ווי מען האט עס אלס געמאכט אין דער שול, דאס הייסט אז ס'איז געווען ניט אויטענטיש. ניט נאָר אַז ס'איז, אַזוי צו זאָגן, ניט דאָס, וואָס זי וויל, אָבער אויך האָבן זיי אויסגעלאַכט, אַז ס'איז אויף אַן אַמעריקאַנישן אופֿן. אָט איצט זיצן מיר אין אַ שול, וואָס געפֿינט זיך אין דער אַלטער ייִדישער געגנט. אַוודאי, דאָס שוין איצט ניט ניט די ייִדישע געגנט, דאָס איצט אַ כינעזישע געגנט, אָבער די שול איז פֿאַרבליבן פֿון יענע צײַטן. און כּל-זמן ייִדן האָבן געלעבט אין אין דער דאָזיקער געגנט אָדער אין אַן אַנדער געגנט, איז פֿאַר זיי געווען ניט אַזוי וויכטיק צו זײַן רעליגיעז אָדער ניט צו זײַן רעליגיעז. דאָס הייסט, עס איז געווען פֿאַר אימעצן וויכטיק צו זײַן רעליגיעז, אויב דער מענטש האָט געוואָלט, אויב דער מענטש איז געווען טאַקע פֿרום. אָבער אַפֿילו ניט זײַענדיק רעליגיעז, אין אַזאַ סבֿיבֿה איז ער געווען אַ ייִד. ווייל אלע זענען געווען אידן און ס'איז געווען עפעס א מין שקאלע, פרומע אידן, וועלטליכע אידן, אבער אידן. און מ'האט געקענט זיך אויסלעבן ווי א איד ניט זייענדיג רעליגיעז אויך אין אזא געגנט. מ'האט זיך געפילט ווי א איד. אבער וואס מיר זעען אז וואס ווייטער פלעגן אידן ארויספארן פון אזעלכע געגנטן, אלץ מער אידן, און זיך באזעצן אין געמישטע געגנטן. די רייד גייט אוודאי מערסטנטייל ניט וועגן די עלטערע מענטשן, אבער וועגן זייערע קינדער, וועגן זייערע אייניקלעך, וואס האבן זיך ארויפגעארבעט און האבן געוואלט זיך באזעצן אין לייטישע געגנטן. און דארטן האבן זיי זיך געכאפט אז ס'איז גאר אנדערש. ערשטנס איז די באציאונג פון די אמעריקאנער ארום זיי איז געווען אזא, אז ס'איז געווען, אמעריקע איז פונדעסטוועגן אן ארט וואו מ'פילט, אדער יעדנפאלס געפילט, דרך ארץ צו רעליגיעזקייט. און געהאט עפעס א חשד, קוקנדיג אויף די מענטשן וואס זענען געווען ניט רעליגיעז. דאס האט געשמעקט מיט קאמוניזם, אדער נאך מיט עפעס וואס. און די אידן וואס האבן זיך באזעצט אין אזעלכע געגנטן האבן אויך דערפילט, און באזונדערס פרויען, זיי האבן געוואלט פון דעסטוועגן אז זייער טאכטער זאל סוף כל סוף האבן חתונה מיט א אידישן בחור, און זייער זוהן זאל האבן חתונה מיט א אידישער טאכטער, מיט א אידישער, מיט א אידיש מיידל, און מען האט גענומען בויען אזעלכע אידישע אינסטיטוציעס וואו מען האט געקענט פארברענגן צווישן אידן, מען קען שפילן קארטן מיט אידן, שווימען אין א באסיין מיט אידן, און וואו מען האט געקענט אויך געבן די קינדער עפעס א אידישע דערציאונג. און ס'איז וויכטיג געווען אין אזעלכע סביבות און אין די נייע סביבות וואס זענען געווען, וואס פלעגן וואקסן און פלעגן זיך אנטוויקלן אלץ מער און מער, איז געווען וויכטיג צו האבן א בר מצוה. בר מצוה דאס געווען עפעס א זאך ווייל מען האט געגרייט, און דאס איז דאך געווען א גאנצע קייט אזא, אז אויב דו ווילסט אז דיין זוהן זאל זיך צוגרייטן צו א בר מצוה, מען דארף אויך אז די עלטערן זאלן זיין אין דער שול.